Belai wana mi sinja khapang ni dakote bu khoksong thanai 2018 norok sawi mankana je Sopon Deboroma hwnoi asuk hajar borok tini train bai phai tongmani a borok no tini train lamao hakwagoi tini a train ni je tongnai lukorok no Sopon Deboroma bini jan dui phano bo mothangmani bagoi tini Sopon hero hwnoi real hero hwnoi sinijagoi tongmani lukorok bai tai bono je government rok sebok borokha je bo oborok rok no mothangmani hwnoi pheba o sebok romani bisingtui phano bo tini timo 1-2 বছর sebok je bini office o thik mote khai tongmani pheba thanai bochoro norok sawi makana je bini chakri o bo thanglia hwnoi haike o thanglia hwnoi khanamani bisingtui je hasani lukorok je tibrasa khakam tongnai ro paisa bono sawi tini bini office ni borok bai malaioi je bono paisa joyeng mani pheba tini tui saloko tam khana kwa horoksa borok ni Facebook page ni bisingtui jeng SMS nugui mankwa Sopon Deboroma je case kalaijak bo tabuk jelo habjak hwnoi jeng o SMS ni bisingtui ba Facebook page o tini o SMS nungnani nangkha khapangni dakote bu khoksong tomung no Sopon Deboroma je bo hamya ba je kono buibai walaimani bulaimani rok tongoi to bo case kalai thangana ba bo real hero hwnoi tini borok no mothangka hwnoi do bono je bini bagui kaham kok sanani akogya bisingo tomung no bo tini jodi kaham hingke bo tini tamni bagui jela habna nangkha yabono tabuk je o SMS nungnai rok je tabuk biprahato je sini borok rok tongkosam tongnai rok okongno belai kheno wansoklai tongo bo tomung no tini bini office bo thik mote khlai tongo je bo kaham ka khlai tongo goto bo tamni bagui tini je tini case jana nakha tini jela ma hamna nakha abono tabuk je nai tongnai tongkosam lukorok okongno sungmung belai kheno sunglai tongo khapangni dakote bu khoksong phaiti hingke je o Facebook page o je singmani obono norok no sung pori khwnanai phaiti hingke khapangni dakote bu khoksong norok khanai naidi dara Sopon agini hai no hai bat bini tabu onek problem do tumon hai ingkha ang saya tongoi tongo baksa borok sawo bini video taridi hai hwnoi no riya agibo ang bini video biwi no bo taisa job khaima khaika tabuk to bo jelose tumon ingkha ang haini bagoi video riya so bini tomung selailiya ang khai kuno sana muchung liya bujok bo naikha ani sai okra hinphano bini mo haike bini Facebook o sejang nungba bai je o SMS nungba bai belai kheno wana laja nai tongnai tongkosom lukoro taise bo thanai bo sorose chakiri bini chakiri no bo yakarei paisa je lukoro bono paisa joye khlai re mani oboni bisingo se tabke bo case kalaijak ba jelo se khadjak ni khana kwa je omoni tuye norok tam sana khapani dakote bukugo bisa serai sawi khana bodi norok sawi mano je Sopon Deboroma ekdum gori nukhuni borok tongoi dongmani tai ekdum bo bigra hangra tongmani tini aboni bisingo se bo je job amani kosto mosto khe o job no ponjo sobo yakarei tini tabokhe jelos habjak ni jeng kanai makha khapangni dakote bukugo je asike Sopono je munggonang ni sinijagoi tongmani o munggonang ni bisingo se bo tabokhe mo haijeni khasi ungke je norok tam hwnoi bono singna mosong bisa singgori khapangni dakote bukugo hingke phaidi norok o mamli no kise nai nei lagi hambai।